queremos tanto, te quiero tanto. Igualmente, Tú eres parte amiga, de la familia de hoy. Muchas gracias. Tú eres hoy. Estamos muy contentos porque estás estrenando La Fogata. Cuéntame de este sencillo. Es una canción muy romántica con un toquecito cachondón que ahorita lo van a escuchar. Y pues nada, feliz porque es un lanzamiento que ya tenías esperando varios días. Así es que esperemos que les guste mucho a la gente. El rockstar del regional mexicano, tus letras. Y es que La Fogata es una canción que, pues, aparte también pueden poner para velar las bodas. Sí, ojalá. Es que hacen falta las canciones de amor, ¿sí o no? Sí, sí. Y pues a mí sí. la gente me dice el cantautor romántico y dije, pues hay que hacer más canciones de amor porque que viva el amor, ¿sí o no? Sí. A veces dejamos de creer en el amor, pero hay que seguirle apostando a lo mejor de este mundo que es el amor. Oye, sin y duda. el video pues se antoja, porque es sensualidad. Cuéntame un poquito de Sí, este es un video que trae sus escenitas también así que tienen que ver con la canción. Y pues ya se estrena hoy todo, tanto en plataformas digitales como en YouTube. Así es que los esperamos. De hecho, el 9 de noviembre voy a estar cantando en vivo y en directo en el Lunario de la Ciudad de México. Así es que ahí nos vemos el 9 de noviembre para que no falte. Padrísimo, y que te sigan en todas las redes sociales porque Claro que vas sí. a andar por todos lados, supongo. ¿Por Sí, dónde sí, más sí, sí. vas a estar? Vamos a andar ahorita en Guadalajara, vamos a andar en Tijuana, vamos a andar en Ciudad de México y en muchos lugares más, para que estén atentos a redes sociales. Me encanta, qué padre tenerte aquí, qué padre tener tu música, porque eres de los que no ha dejado el regional mexicano. Porque luego hay unas modas y se quieren ir para otro lado, pero tú le eres fiel al regional. Fiel a mi esencia y feliz de seguir haciendo más música. Me encanta, pues estrenando La Fogata, aquí tenemos Horacio Palencia que nos vas a cantar. Claro que sí, vamos con ¡Ay, todo. La Fogata! Horacio Palencia. Ayer hablábamos de tantas cosas. Por cierto, te veías hermosa como todos los días. Y como de costumbre le prendimos lumbre a la misma fogata. Y entre beso y beso te quité la bata para hacerte el amor. Y le subí el volumen a la misma rola con la que te dije quieres ser mi novia. Llovía mucho pero no hacía frío, se caía el cielo igual que tu vestido. Nos dieron las 12 de la madrugada, prendimos la tele para no ver nada, pues la película estaba en tus ojos. No hay mejor historia que la de nosotros. La noche de anoche se nos hizo día. Ojalá esto dure pa' toda la vida. Y le subí el volumen a la misma rola con la que te dije quieres ser mi novia. Llovía mucho pero no hacía frío, se caía el cielo igual que tu vestido. Nos dieron las 12 de la madrugada, prendimos la tele para no ver nada, pues la película estaba en tus ojos. No hay mejor historia que la de nosotros. La noche de anoche se nos hizo día. Ojalá esto dure pa' toda la vida. Muchas gracias. Estrenando La Fogata. Así es, ya está en todos lados, así es que se las encargamos mucho. Claro que sí. Bueno, y por otro lado, queridísima Shanique, sabes que te queremos, te deseamos muchísimo éxito en la Casa de los Famosos, México, así que, ¿qué quieres decirle al público? Que voten por mí. ¡Ay, sí! Que sea yo la ganadora. Eso. Te mochas. Porque nunca he ganado nada. Has ganado el corazón. De todo un país. Te va a ir bien, Ya sabes, te va a ir igual. bien. Muy bien. Te va a ir muy bien. Muchas Te vamos a apoyar gracias. mucho. Claro que sí. A ti también, ahora.
No, pero hoy es el momento de Shanique y también le quiero desear mucho éxito porque vamos a estar juntos. Ah, ¿también vas a estar en la casa mía, tú crees? Ya de una vez inviten. Ya los traigo acá, pero tú sabes qué. A ver, bájate, traes aquí algo. Es un ganglio. Bueno, es que bueno, ya lo saben, quédense con Cuéntamelo Ya y recuerda que hoy lo haces.